gabi parsopaon manat mardongat tubuh idodongan marsi sukunan eleng donang maraboru ay darasi laga-laga sopa manat jala ele di atas ni salut na biar mah tu debatan dan gabe parsopaon manat marsaulaon idodongan mararsi sukunan elek marapangurupi endarasi laga-lagaan nang didi ape ulaon regamna di tanon ingot dalihan na tolu sopa manat jala elek di atas ni salut na biar mah tu debatan